sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya bái boin? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miya gom asó. Miya onorar bái Abdul Hái aijja DVR News or torfóttun kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre onorar muntu házir ói giyé. Aijja 26 tarík Julai 2025, aijjar hóbor óilde Rohingya koumore wafes fargaraile átiyar de zodi híinore Bangladecor torfóttun dóra foribó buli hoói Mog bagir torfóttun hoódde iínoddá. Ziín Mog bagir zulumore bordac gorí nofariyóre Bormar mare gilde Rohingya híin wafes Bangladecót aiccé hoódde iínoddá. Ar Indiattún Rohingya ókkol Bangladecóre raké bolazuri théri dedde híin ar Pakistanot asé de Rohingya ókkolore Indiaye pressure dileyó Pakistanor mare asé de Rohingya híinore bana passport der buli hoiyóre Pakistanor torfóttun hoódde iínor babote hoiyum buli acá gorí. Eha, ziín Rohingya ókkol Bangladecór mare Mogor odda militarir zulumore bordac gorí nofari Bangladecót 10 lakor uore sára loiyé de itarare wafes Bormar mare lizaibolla Mog bagir loiyóre Bangladece hotábattára hoódde héçe. Mog bagir sorasoriyotor héçe bútore ziín Rohingyar átiyar dóijje de faáthi ókkol asé, itarare Bangladecór hókumote dóriyóre sáza nodedde óite gile Mog bagir loi taalukat báñgi zaibogói, fúañti fúañti Rohingya ókkol wafes fargorónor mare muckilati hálot loi samna gorá foribó buli hoiyóre zibá niki Mogor media Western News asé, ibár mare lekké de yíanor yó zana giyé. Aró hítara ziín niki ICG buli hoiyóre uggúa crisis group asé, ibár zibá niki zimmadar asé, ibár loiyóre interview gorí Rohingya koum ókkolor ziín kemp ókkol asé, iínor mare átiyar dóijje de hítara Arkanor mare jihadolla buliyóre noiya noiya manúic ókkol dola gorér, eén hoiyóre ítara hás goríyóre urussur thanathaní ókkol gorér. Kintu kemor Rohingya ókkole híinore keéngowa goilleyó ítarar torfóttun hóbor híanore dhoilla bodhoilla torika goríyóre endilla duniyar muúntu aníbolla ar sóiyi goríbolla kucíc ókkol gorédde yíanor yó dahá zar. Ar endilla kemottún ziín Rohingyar átiyar dóijje de faáthi ókkol asé, itarare Bangladecór hókumote dóriyóre norukédde óite gile Rohingya ókkol wafes zaite muckil óibo, eén hoiyóre yó hoór. Ar ziín niki crisis group-or zimmadar ókkol asé, itarar torfóttun hoódde añárar nozoriya óilde Bangladecór security ziín niki asé, fous ókkol, itara Rohingyar átiyar dóijje de faáthi ókkolore ziín noiya manúic ókkol dola goríbolla buliyóre sáñti der ar norukér, iín future olla buliyóre Mog bagir loi zibá taalukat asé, ibá báñgi zaibogói. Ar ziín refugee asé, itara cántir sáñti wafes zonor rasta sáf goríyóre bon ói zaibogói buli hoiyóre yó endilla hoór. Ar Bangladecót da Bormar babote hás goríyóre zibá fencing goré de endilla uggúa ICG torfóttun zimmadar Thomas Kean hoóde ite zibá DMG media asé, ibáre alok gorí interview diyé de héçe hoiyé buli hoiyóre yó hoór. Ar tará dhoilla bodhoilla ehón tarattún honó rasta nái de hísafe ARSA zettót mare takot ola óiyore aiyér, ítara dhoilla bodhoilla hóbor ókkol, golot information ókkol tulér. ARSA ókkol Arkanor bútore lorasora gorónor zoriya, ziín niki Arkanor pablik ókkol asé, ítara becá bicí dhorar, tará hoóñtte aiyóre hámla goré hoói nofaré, tará lorasora gorónor zoriya pablik ókkolore nuksan óibo. Ar Bútidhongor mare hédinna ziín niki Rohingyar fara ókkolor dháke ARSAr brek ókkol faiyé de híinore sáñt óite gile ARSAr torfóttun dhoóñr hámla ókkol goríbar endilla pablik ókkole dhorar ar Mog bagiye yó taráre safety security di nofarér eén hoiyóre yó endilla endilla hóbor ókkol. Ehón oinno hóbor nái de hísafe ziín Mog bagiye zulum gorér, iínore ziín Mogor media ókkol asé, ítara notulé, kintu ARSAr ulda ítara dhoilla bodhoilla banauthi kaháni ókkol tulér. Kiyólla hás goríyóre Rohingya ókkole dhorar buli hoiyóre endilla hoór. Rohingya ókkole dhorar de héndilla nái, kintu support nogoré de asé de, dhorar de héndilla nái. Kiyólla nizor zatore nize honóttor mare nodhora, kintu becadiya Rohingya ókkole héndilla dhoraileyó táibo, tabbe ókkol asé de ítara, kintu Arkanor mare azadir ful hámoká fúçibo, Rohingya koumor azadi hámoká loibo, en hoiyóre endilla abas tulódde, inor mazé tará ar dhilla rasta goríyore pablikore domki dedde en hoiyóre hoór. Kintu pablik ókkolore hefazot goríbo ar Mog bagire maribo, zine niki Rohingya koumore zulum gorer, itarar loiyóre mukabela goríbo, endilla hoiyóre hás gorí ARSA torfottún hoiyé de asé, kintu híinore Mogor media ókkol asé de, itara tessa goríyore media propaganda ziín asé, iínore loi duniyar muúntu fore rahábaibolla kucíc gorédde, yiánor yó daházar. Ar héçe bútore endilla ziín CCC News-e Mogor Chaunda Damaga apu ókkol asé, itarar torfottún ARSA-re bodnam goríbolla buliyóre dhoilla bodhoilla torika loiyóre lobi gorí endilla ham ókkol gorédde, beca beci Facebook page ókkol daházar. Iínore endilla kontrol gorón ba tarare golot de yían sabut gorón Rohingya nojuwan fuaindor ham de yíanolla. Iínor mazé Rohingyar nojuwan fuainde hás goríyore ham cúru gorí felaiyé de yíanor yó beca beci daházar. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara Arkanottún zulum hái Bangladecót aiccé, zettót mazé larái tham óiye, hétunot mazé wapes nizor górot mazé giyé de Rohingya híinore beca beci zulum gorédde yíanolla buliyóre bordac gorí nofariyóre wapes ódode Bangladecór ikká aigiyé goi de yíanor yó hóbor faa giyé. Ar endilla Mongduttún ziín niki nizor moncá mutabek wapes Bormar mazé Arkanor diyan niki Mongdu asé, yíanor mazé giyé de héçe endilla Mog bagir torfottún beca beci thiañ ókkol magonor zoriya di nofariyóre nizor jan basai sur gorí ódode wapes Bangladecór mazé aiccé buli hoó, zibá niki Bangladecór kemor Refugee Commissioner Mizanur Rahman hoóde ibár torfottún media ókkolore hoiyé de yíanor yó zana giyé. Ar endilla wapes aiccé de family híba Muhammad Zubair hoóde íbar family, ar Zubair 42 bosór, zibá niki beçi Nur Tahera zibá niki 38 bosór, ar híbar fua 13 bosóijja Ziaur Rahman, baade Muhammad Riyan 4 bosór, ar uggúa maiyafua Rumaiya Begom 7 bosór, itara beggílin endilla Julai macór 25 tarikká Mongduttún Naf doriyare farai Bangladecór eçake goille gái buli hoiyóre yó hoódde yíanor yó zana giyé. Ar family híba hás goríyore zulum ottasarire bordac gorí nofari Bangladecór mazé sara loiyé gái. Ar íba yar age Teknafor Leda kemor 24 lomboror kemor mazé tákito de uggúa Rohingya, ar híba eçe kemot no tákiyó nizor góror mazé nize wapes zaiyum boi en hoiyóre UNHCR or card faileyó wapes geil goi. Mog bagir torfottún bekanuni goille buli hoi endilla beca beci thiañ ókkol magonor zoriya hás goríyore ziín niki Rohingya héndilla zulum hádde asé, itarar torfottún endilla Bangladecór mazé wapes sara loiyé gái de yíanor yó daházar. Ar héndilla ódode Mog bagir zulumore bordac gorí nofariyóre endilla ekkada but loi 20 zon foijjonto Rohingya doriyattún endilla beci duk goríyore ziyán niki Bangladecór Saint Martin asé zindilla éçe zaiyóre óijje goi hoódde yíanor yó hóbor faa giyé. Ar Arkanottú ziín niki dáiye goi de Rohingya éçe bútore maiyafuain, gurafuain ar kulahale 20 zon foijjonto but ekkada loi ziyán niki Saint Martin asé yíanor mazé 25 tarikká endilla foóñiccé hoódde yíanor yó zana giyé. Ar hítarare endilla hókumotor zimmadar ókkolor torfottún hána fina toitta diyé, ar tarare hotelor mazé toitta zaga diyé, baade hítarare endilla doriya hóraf de hísabe wapes duñrai no de, ehón BGB r átor mazé kontrolor mazé asé, zettót mazé doriya thánda óibo hítara beggúlinore wapes Bangladecór ziyán niki zinzila asé, yíanottún wapes nizor decór mazé foóñsai dibo buli hoiyóre endilla BGB r torfottún hoódde yíanor yó zana giyé. Eha, beca beci Ruáingga ókkol endilla kemor mazé bála no buli hoi oinno mikká zaiyóre zindigi goríyum boi endilla hoiyóre, beca beci Ruáingga ókkol Bangladecór kemottún abar India giyé goi de ére Indiyar mazé ziín niki hókumotor zimmadar ókkol asé, itará bekanuni decór mazé goillé Bangali ókkol enkoi bekanuni Rohingya ziín niki asé, itaráre dóriyóre ziyólor mazé toitta bon gorí aijjé. Ar bon goríyóre endilla sai saiyóre BSF or torfóttun Bangladecóre dhake moka sai fargarai dedde endilla beca beci asé. Ar endilla goto hailla yó 21 zon foijjonto Rohingya Bangladecór mazé ziín niki Indiyar border guard ziín niki BSF asé, itarar torfóttun fargarai diyé, ziyán niki Bangladecór Nakugaon border ziyán Sherpur asé, yíanottún fargarai diyé buli hoiyóre yó hoiyé. Ar zibá niki BGB Lieutenant Colonel Mehedi Hasan hoóde ibár torfóttun media ókkolore hoiyé de ítara bicí bare raitta zibá niki pilar 1116 asé ibáttun faraiyé. Ar ítarare ehón toitta BGB r custody mazé raká giyé. Ar ítarare ekkada local ziín niki hókumotor primary school asé, eçé raká giyé. Ar ítarare identity ókkol saik gorír baade ítara hottú aiccé hondilla óiye inor babote ar dóijje de héçe fañs zon foijjonto beçain, fañs zon maiya beçiyain, baade 11 gura fuain, sóuwa family buli hoiyóre BGB r torfóttun hoiyé. Ar hítara beca diya ziín niki Baluhali kemp asé, iínottún Indiyar mazé zaiyóre ham goríbolla buliyóre, hás gorí ziyán niki Jommu Kacmir asé, héçe hotelor mazé domestic labour hísabe endilla ham goittó, taráre Indiyar fulice dóriyóre bekanuni decór bútore goillé buli hoiyóre fulic gáñthir mazé golai baade BSF ore gosái di BSF e moka faiyóre Bangladecór eçake fargarai diyé de, en hoiyóre yó hoór. Ar tarár identity ziín asé iínore verify gorér baade, gorónor baade híyanor honókkada faisala gorí zaibo buli hoiyóre ziín niki Bangladecór BGB ókkol asé, itarar torfóttun hoór. Goto Julair 11 taríkka yó ziín niki BSF asé, ítara 10 zon foijjonto Rohingyare Bangladecór eçake bolazuri théli diyé buli hoiyóre yó hoódde yíanor yó hóbor faa giyé. Ehá, ziín niki Rohingya ókkol dec bidecór mazé asé de, eçe Pakistanor mazé yó 4 lak foijjonto Rohingya asé, itaráre Pakistanor hókumote citizenship noder, hítara bos zendilla óbou goi decóttu niyoli zaiyé fare fán, bos passport der, ar passport hínor mazé alok torika loiyóre kuth ókkol der buli hoiyóre, zibá niki Pakistanor Interior Minister Mohsin Naqvi hoóde híba Bangladecór mazé sófor giyé de héçe Bangladecór zimmadar ókkol loiyóre dol óiye de héçe hoiyé de yíanor yó zana giyé. Ar híba hoiyé hoódde añára tará Bormár decítta hísabe Pakistanor mazé citizenship nodir, kintu taráre passport dir, endilla alok kuth loiyóre, alok serial nombor loi, ziínore Rohingya di híyan forok gorí faribán. Ar hítara zendilla óbou goi, ze torika loi óbou goi, endilla decóttun niyoliyóre oinno mikká resettlement program loi endilla zindigi gorí faribán, añárar torfóttun ítarare asan gorí dir. En hoiyóre yó hoódde yíanor yó zana giyé. Ar endilla Rohingya Bangladecór mazé 13 lak foijjonto sára loi de itaráre Bormár mazé wafes fargarai dibolla buliyóre, ziín niki Bangladecór hókumotor zimmadar ókkol asé, ítara Pakistanor modot ó maiggé de yíanor yó zana giyé. Aró hoódde 13 lak Rohingya ziínore insaniyotor hátire endilla sára diyé, ar ítarar zoriya ehón dec torki ónor mazé endilla rukawot boni giyé goi, en hoiyóre yó hoór. Kintu Ruáingga ókkol aiyónor baade Bangladec torki ówa cúru óiye, kintu duniyar torfóttun magaiyó gorér, Ruáingga ókkol tarálla burden boinné, endilla yó duniyar muntu cíkayet gorér, kintu duniyar dhoóñr dhoóñr lidar ókkole iín beggín sóiyi zane de hísabe, endilla mojburi yó asé de hísabe sóiyi juab dedde, endilla yó dahá no za. Ehón ziín niki Ruáingga ókkol hás goríyoré dec bidecór mazé sára lor, iínottún endilla lidarcip olla buliyóre dua di ói giyé goi. Kintu Ruáingga koumor lidar uba boni faribó zibáye honó decór citizenship no lo. zibá niki Bormar decitta bonibólla bóliyoré honó decór citizenship noloó, ar nizor zominor maré zaiyóre, nizor zominor maré bái boinaindor fúañti tákibolla, zibá toiyar ói leadership olla kabil óibo de híba. Zettór dhoóñr óuk goi, zettór elomdar óuk goi, manúic íbaye zodi honó ekkán decór citizenship loiyé de óite gile, íba Rohingya koumor leader ói no faribó buli hoiyóre, endilla public survey mutabek, publicor mocuwara mutabek saiyóre, endilla onorar muntu házir gora zar. Kiyólla hoilé ze óuk goi, duniyar ze matát óuk goi, manúic íbaye zodi Arkanor zominor hókdar bonibólla buli hoiyóre honó decór citizenship noloó, íba bosbana Arkanor maré nizor decór ziín niki asé, iínoré loibolla. Hás gorí endilla tuwai saá de óite gile beca diya Bangladecór kemor maré faa zaibo, Arkanor bútore faa zaibo, ziíne ehón zulumor maré struggle gorér, ziíne nizor hókolla bóliyoré larái gorér, héçe bútottu be Rohingya koumor leader boni faribó, ar oinno barmikká asé de ítara bos ítararé modot gorí faribó nizor koumiyotir hátere, yáto nizor egana guccí, nizor faijjar hátere hás gorí óre modot gorí faribó. Leadership ziyán asé, yíanoré bidecót giyé goi de hítara honó ottót maré loiyóre Rohingya koumoré hókumot goríbar rasta nái buli hoiyóre, endilla beca diya Rohingya refugee ókkole hoódde yíanor yó dahá za. Añára Rohingyar hóbor gán saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saito mone hoó de óite gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoó de óite gile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.